Kardom, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponikta. Kedam tang ni phai hiniar ni Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong Hangpen Arting along Pherangke Angno ke Jaipon non an hemprek apartment Delhi along Kachesong dam atumaphan contractor atumalong pen tangka pangrum pen 10 crores soselo tangka kipidun tangpu aputhak APHLC boithalang so LAC President Bikrom Hansepen lamthi chepaklangpon Kejai pona tengke non ingkoi rathok constituency ta BJP elected MSC side lapen CM ta dolo lasi Karbi Anglong hemprek apartment article 244A ke CM Dr. Tuliram Rong Hangsi ke paprang nangje abanglo bon ta non ke alang tum ajakong mate power si avidet asonlo laso ajok alang tum dalalason bang along tangka pangrum si organization atuma pisi hemprek hangdam noi pusi toy thurong pusi Bikrom Hanse pen jongpon Pini ladak nang itum press atheng no kewang nang kok bangala hen lo on 2nd of August West Karbi Anglong long arting along Socheng constituency long Tuliram Rong Hang ke hai honorable CM Karbi Anglong Autonomous Council lapen halasor ni honorable HT minister matado Jogen Mohon lapen power minister do Garlosa tado nandita Garlosa tado so alang itu malabang so a program there long itu Tuliram Rong Hang ke hypen press long ke pangdak pon lamang sinili pini uthot alang pan reply ki pigang tung je alang li hin pen social organization tung pan koror keplo tangka ki pitang pula bang so lam si nili pini arjong tung je Karbi Anglong Autonomous Council long inquire truck constituency ta elected ilitum MSC lo nong EM da dolo la penon CM da dolo ulutang te Karbi Anglong phan articles 244A pen chenglok 6 schedule ka pang tang nang ji phan bangke ki cheng si ang ho ka ching pu naing ke Tuliram Rong Hanga ke hai pen lo alang li pen japon si la bang so sai lang litum deng ponang ko sita pinier ni hala sa bang so a press along alang li bike ki pi pen litum thek bonong lo je Karbi Anglong Autonomous Council la pen EM pen chenglok MSC itu nominated MSC itu pen chenglok bangke a power awe pin lo hempre ke hang je pan ke tasila bang so pot si alang litung bangke inut a contractual mate inut dalal son si tangka pangrum si organization of tumapat koror kep tangka pisi hempre hang damoy pusi chotoi chulo ulo tangte iltum rat atum chini nang ji je inut elected MSC no EM no non CM no alang litum yong si ilitum akim mang phanang ke hang pije jakkong awelo pulo tangte pinier ni pen bangal alang litum ang hoi pen chio melo alang litum phan mandate public mandate a vote kipi mate alang litum ka chapahai ke lake rat atum akimang ka dimana bang claim bidunai bhon salang don ka pangni sitame pini bang litum thekpon long le dadlo NDA government atum small state agenda avi pukedam tang MP Horen Singh be karjupon ahut NDA government pen klardak paklanglo lasi election aprang lote Delhi kedam rat aphan kapamang huwa bang ington nangpo lapen social organization atum tami Delhi kedam henone bonta komat ne along charchak lok chevek lok ahem prek ke hangdam ke na hokta lele lake kedam tangta theklong bom lupusi APHLC boy thalang so LAC President Bikrom Hanse pen jongpon thu la ningkan pho parliamentary election aprang kai ta Delhi ke dam la son bang ke ington nang pho la pen MSC election aprang iltum kai ta Delhi ke dam ye phan kapor i la just public tuman kamang pamang huje phan mang ke ington melo busi niltum all party hills leader conference West Karbi Anglong 20 ST buthalang so ban ke pachini duning tung athe ke dam tang aport iltum la son thok si theklong bom je election aprang lo tangte Delhi ke dam la son si iltum thekpon long lo bangke alang social organization tum tame la bangke chirok tok donang po busini tum matha election deadlock philo tangte iltum ing samri diti kedam tang MEC election det iltum non ing samri lo rata tum ben bangke tum ing samri lo MP election angel non chon pholi lo MP election del te tum ing samri li po hem prek hang chitene lab li po la son se la civil social organization tum hanta nile tum puduning tum alang li tum Delhi kedam henone sitame komanne along ka char chak pon ka chevek dun lok pon hem prek hang dam angel tum nok ta lili ke dam tang poron ne tum thek pon long la sini tum pachini pon itum
Jong si BJP NDA government atum Article 244A nangki pivek ji pulotang teke damtang den arong along Home Minister Amit Shah kewang ahut hemprek alam ningjeje lapen MSC election aprang Prime Minister Narendra Modi kewang ahuta hemprek alam ningje kangke Anchota kali PM Modi kewang ahut CM Dr. Tuliram Ronghang lapen MP Horen Singh be atumrat amaya long anta hemprek alam ningje dunde lapen Karbi Anglong along Pharo Sose Organization atuma phantami Pinpur alo anta papi dunlong le Delhi an hemprek ke hangdamte methang ahem along Prime Minister Wangham anta hemprek alam ningje dunde mati ningje dunlong lepu Bikram Hanse pen arbokpon News Desk Report Karbi Anglong News All Party Hills Leader Conference mate APSLC ben pachining tung bang lain lo Autonomous State Articles 244A jong si NDA government hok jong situm hanang ke pi wegji polo tangte Home Minister Amit Shah ke wang ta den rong long ta dakta pang dakang milu lapen den rong long ke wang hotame Karbi Anglong pen song doan organization doan tumta memorandum ki pi phanda chi siklo sidame hasota papi long adala jo phanta ku pia porlo lai to marju me melo adun thu MEC election aprang tame Prime Minister ke hai Narendra Modi tame loring thipi long wang lo ladak le thot tame Articles 244A alam la pen 6 sidul ka pang tangning alam ke dak thang ning jikang ke pin lo lancho dagalilang organization atu Karbi Anglong long 100 plus organization do mene la tumphanan ta in nud phanta memorandum ta pasami dunlong le dalo choklo Tuliram Ronghang ke hai Honorable CM alangli ke ningje dun melo alangli speech ahut public speech ahut alangli ningje dun melo la pen MP ke hai ta dulo alangli mata ningje dun melo las nile tum ku kantum ile tum hat Delhi an ke dam ben dak ehem wang ham ahut anta e theta ile tum ningje dun det bang ke lake lapen apor pipe dat mangkalake Karbi Anglong otan mas council kachari tumpan thedung ben blame ping tum Lok Kalyan Divas mate Gopinath Bordoloi kithi arni District Administration pen kachikimo pedopon Pini Dipu Sarsing Terom Langkung Habe Town Hall along Assam Angkang Pi along Lok Kalyan Divas pu athe PN Ponsi Gopinath Bordoloi kithi arni jikimo padopon along Kaprek District along kachikimo pon ason thaksi Karbi Anglong Dipu along ta District Administration pen pator pi Ponsi Dipu Town Hall along Lok Priya Gopinath Bordoloi amohor akengri along chikimo pedopon Jikimo amaya long Karbi Anglong Deputy Commissioner Asai Hem along Sai ke claim kachipadok nai Dipal Bora Lapen Ramprasad Sharma Banghini aphan Assam government pen ingwai ponsi nong e pipajerpon tangka sitami suri ingkora pholapen ke claim bom achokomar ang hoy ningkan isi an pabat pon pusi pangdak pon Labang solong Dipu LA MLA Vidya Singh Ingleng Lumbajong MSc Johnny Timungatum Chetongdun লোককল্যাণ দিৱস উদযাপন কৰিছোঁ আমাৰ DC অফিচৰ ফালৰ পৰা দুগৰাকী কৰ্মচাৰী দীপল বৰা আৰু ৰামপ্ৰসাদ তেওঁলোকক লোকসেৱা এৱাৰ্ড দিয়া হৈছে গতিকে বিধায়ক মহোদয়ে জনাইছে যে যিসকলে এৱাৰ্ডটো পাইছে তেওঁলোকৰ চাকৰি কাৰ্যকাল এবছৰ বঢ়াই দিয়া হ'ব আৰু তেওঁলোকক 25,000 টকাৰ একাকালীন সাহায্য দিয়া হৈছে চৰকাৰৰ ফালৰ পৰা আৰু বেচিকেলি এইটো এটা এনেকুৱা ষ্টেপ য'ৰ থ্ৰুদি যিসকল আমাৰ মানে এছিষ্টেণ্ট পৰ্যায়ৰ দ্বিতীয় যিসকল কৰ্মচাৰী আছে তেওঁলোকে যাতে সেৱাৰে নিষ্ঠাৰে তেওঁলোকৰ কাৰ্য কৰি যায় তাৰ কাৰণে তেওঁলোকক মটিভেট কৰিবৰ কাৰণে এই ষ্টেপটো লোৱা হৈছে কিন্তু আমি আজি টাউন হলত লোককল্যাণ দিৱস পালন কৰিছোঁ চ' থেংক ইউ Karbi Anglong hemprek mate India Constitutional longke tokpon Article 244A Autonomous State ke pachunji aphan pai ni phai pho arni Delhi rong sopi ke parlo Kanchastikom Karsa Riso adorbar penchenglok penang an hamphanga song atum Karbi Anglong hemprek ke longji aphan pusi aprang pen nang chesong pom wang bomlo pinile thotami Delhi rong sopi along kachesong ponji aphan dipu pen barponlo Bahana Bodani
Agosto taring nerkeban yadal dodanji la penile tunon bang harotam susia muni sinon kedam plan dan nado la senile tun dam bomlo bari bomlo la ke India Constitution long kitok article 244 ya tenten Karbi Anglong la pendina hoso pan autonomous state ini har salam mana nikan khangkeba thoksi dam bomlo lana mo talong lelang la ke sining duk tigalam la senile tun la so autonomous state long leti ke Nile tum la dar dilia long dhana pan dam bomji a season 3 da mane budget session le punan barate nan winter session not summer session not nile tum dani la sinon da nile tum ke barlo la sila sa kama nile tum income te continue lem verlo la pen pen vek ni talong vek ni la sinon nile Karbi Anglong alo ke doana khei ke doana muli da tumanta Karbi Anglong doan organization apanta political party non political organization to mananta juni rilo ile to autonomous state and claim vek ni chok vek ni pound vek ni na pena sa company ke dam na ile to council ong kachari Karbi Anglong autonomous council chief executive member Dr. Tuliram Ronghang na pealang li team to Mr. Num Singh Teron Yem Omar Singh Tiso Yem akola sonata Rita Singh Yem akola pen Yem ke doan la pen MDC tum kachirap do palang ni teman turut tiglo la palang tum kera posinile tum tini damuna la salang teman turut tiglo alang ni tum autonomous state yang anihang dino la salang ni teman ni tum hinben churulo la penon ni tum dan ke kadaskom KSA Riso Dorbar Karsa Kuja Karbia Dorbar Lalung Dorbar Lam Sinile tum dan na senang ni tum kaddo kavya pan sita media tumana churulo jalang ni tum ni tum apa la sa news taklang apot la pen organization ni tum chilang tum hananta ni tum hin pen churu parlo Inglong aso kereng nangji lapen Inglong aso aja kong kedo kachichini ji aphanpura EPA Chelsea Women Wings soar lo atum kangdang amai kang nipon Langhin constituency ke parlo jaipong ahi thia long kedam tang pai pai ni phai pli ar ni soar lo Women Wings Central Committee atum pen kangdang amai kang nipon Women Wings la an so se ingtang nangji pusi Women Wings Central Committee pen Rita Kramsapi Basonti Ingtipi Purnima Ingtipi Rosmina Inglengpi Sarkiri rong pharlapen Rajenti mungatum chetong dun Jaipong along kedo arat atum aphan penangan Inglong aso alam thi thante kang si jaipong arat atum sitami aning kirung do ponsi Women Wings kapang tangdun Women Wings pang tangdun po pusi alang litum sitami cherap cheto dun pen Women Wings Central Committee atum aphan aning pathesi mesen ing samjen pen si Women Wings kangdang amai ing samjen pen pajut pon Phuloni pen oruning tikathar Karbi Anglong News